Kua tīmata a Ngāti Whātua Ōrākei ki te whakatō rākau ki te pokapū o te whaitua kia maha ake ai ngā rākau ki reira. E mahi tahi ana rātou ko te Kaunihera o Tāmaki i roto i tēnei rautaki e kīia nei ko Ngahere. Anei rā a Te Rina Kōwhai. E huri ana i te taone nui hei wao nui. Whakapiki te mauri o te taiao, o te hau, whakamā i te wai, ērā, ērā momo mea. Me te mea anō hoki kia pōhiri atu, kia, kia hoki mai ngā, ngā manu kei waenganui i a mātou hei hāpai ngā hunga noho, noho tāone. Waihoki ko te, ko te whakarākei, ko te whakaātaahua i te pokapū o Tāmaki. I riro i a Ngāti Whātua Ōrākei te kirimana a te Kaunihera o Tāmaki ki te whakatō tupu i te Tiriti o Kī. I tīmatahia tēnei hononga i tō mātou tupuna a Apihai Te Kawau, nāna te tono kia Hōpihana kia haere mai, kia whakatū tēnei tāone nui. Mā konā ka noho ngātahi, ka mahi ngātahi mātou, ko te Karauna, ko te Kaunihera anō hoki. Hei tā te māngai o te iwi, koinei tētahi o ngā kaupapa maha Kua tīmatatia e te iwi. Tīmatahia tō mātou kaupapa te, ko te Pūkākī, 10 tau ki muri. Ko te kaupapa kia whakakorowai anō a Papatūānuku, koinei tētahi o ngā kaupapa. Ko te whāinga nui o te, o te mahi nei, ko te awhina i Papatūānuku i te taiao, nō te mea kei te ngaro te nuinga o ngā ngahere o te ao. So, ia wāhi e taea ana mātou te whakatō i ēnei rākau, well, koira mātou e mahi ai. Me te whai kia pono ngā mahi. He pai ake mō te taiao, he rākau tūturu nō Aotearoa ēnei. I konei mātou ki te whakatinanahia ngā hiahia, ngā wawata a ngā tūpuna. Ko te tūmanako, ko te wawata mō te anamata. Ko te tūmanako, hei te mutunga o te tau nei, tutuki ai ngā mahi o tēnei hōtaka. Te Rina Kōwhai, Te Karere.